Meic kaguayna ta mi tuang channel khou riulou da re. Asai August tarik 20 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da kho. Imphal, August tarik 20. Just and fair delimitation rui Manipur khou state khatni central government offices guay August tarik 20 khou rui kahouhna boycott sw khang tithay kan the. JFD rui government office guay nbang khang tithay kanmei tei Manipur khou census tatkei mak khou National Register of Citizen update sw rey khang demand swna protest ranna tatkei bammei lungc khou asai JFD office Wangkhei, Imphal East khou rui ndauh kan tuang e. JFD convener Jitendra Ningomba theilayna khwang 48 general strike August tarik 17 nungc rui kahouh kanmei tei August tarik 19 chuizip chung nganvlou the tiki agitation hei NRC update sw mak san kathiak baihmei khou kaluaina tatkei dat bam puni twna tithay kan e. Chamlamei khou agitation tuang next phase hei August tarik 20 khou kahouhna state khatni central government offices guay hei nbang puni the tiki health, education, electricity khatni water supply services guay thu boycott khou kazauh ni tuang ramh e twna Ningomba rui sa kan e. Mi dak khou democratic protest hei ni karak khou tatkeina bam puni twna sa kan e. JFD rui meic guay khou zaenghuay kanmei khou zingbangc pum hei torch rallies tatkei khang meeting khatni awareness hei NRC delimitation khatni census lam khou tatkei bam khang tithay kan e. Mbuna local clubs khatni Meira Paibis group guay khou kaniw kaniw tuang MLA nunc ta ariuna NRC updation lam khou kaniw tuang position sa nthanlou khang appeal sw kan e. Ningomba tei rui agitation hei kaniw tuang demand guang tang mak san tatkei bam puni kumna public guay rui kaluaina machuanglou pu o twna appeal sw kan e. Imphal, August tarik 19. United Naga Council khatni Chandel Naga People's Organisation rui ni Manipur khou census khatni delimitation exercise tatkei makmei ma khou National Register of Citizen hei implement sw rey khang demand sw kan the. UNC tuang statement August tarik 18 khou tiipat kanmei khou tei NRC implement sw mak san census khatni delimitation exercise hei tatkei nuh mak ge twna sa kan e. Census khatni delimitation exercise tatkei mak khou NRC implement sw rey khang twmei hei UNC le COCOMI rui joint memorandum Prime Minister Narendra Modi khang Government of Manipur khou May tarik 3 kum 2024 nungc tei kalanlou kanmei khou tei kazauh kan tuang the twna sa kan e. UNC theilayna Myanmar, Bangladesh, Nepal khatni baihmei kapang thangc rui guanglungmei ta zauc sinchuilou mak khou rui dilungmei nungc tuang identity ram, natural resources khatni socio political rights khou kukmei tiilou bam the twna sa kan e. Imphal, August tarik 19. Just and fair delimitation rui census tatkei mak khou National Register of Citizens implement sw rey khang ranvna protest tatkei kanmei khou Manipur Chief Minister Yumnam Khemchand le Home Minister Govindas Konthoujam mang mei ntaw kan the. Protest tatkei bammei nunc tei rui No NRC, No Census twmei slogans kau kan e khatni placards azuh sinlian kan e. Kumna tingmik kanei general strikes ranvna tatkei kanmei rui Imphal khou kalulung khou kukmei azuh tiipatlou kan the. Tamenglong, August tarik 19. Manipur khou law and order situation nai bammei lungc khou government rui state khou naimei school, colleges khatni higher education institution guay ta August tarik 20 khou rui August tarik 22 kum 2026 nganv nbang khang order tiipat kan the. Education Department rui order August tarik 19 khou tiipat kanmei khou tei school nbang nimei nunc tei Board of Secondary Education, Council of Higher Secondary Education, CBSE, baihmei boards nunc khatni colleges and higher education institution, universities ta kazauh kan e. Order tei government aided khatni unaided sectors educational institutions ta kazauh kan e. Mi tuang order tei Manipur Education Department rui Governor of Manipur zanc khou tiipat kan tuang e. Kumna mi tuang order hei state khou naimei school, colleges khatni institution khang concerned authorities rui titanglou khang order hei hi kan e. Mi hei state khou census tatkei mak khou NRC implement sw rey khang nzangc tuang district guay khou just and fair delimitation rui zayna protest ranvna tatkei bammei zaeng rui e. Mumbai, August tarik 19. Bimal Pan Masala tuang advertise sw kanmei Shah Rukh Khan, Ajay Devgn khatni Tiger Shroff ta Maharashtra Food and Drugs Administration rui show cause notice tii kan the. Maharashtra FDA theilayna Bimal Pan Masala hei Maharashtra khou ban swlou tuang the, kumna ban swloumei nisa puat ta Bollywood celebrities nunc rui advertise sw bammei hei rui thingloumei puat ta promote sw bam tuang e twna sa kan e. Mi da khou Maharashtra FDA rui nisa puat gutkha, tobacco khatni nicotine kazauhmei puat guay ta thing bam tuang e. Kumna mi tuang department rui tuzangmei puat khou chemical baihmei mix swloumei ta ni action lana bam tuang e. Mi lungc khou tei guay nowdui khou pu baihmei mix swloumei ta thing bam e. Kumna school dang khou junk food zuanmei ta ni thing bam tuang e. Thaylou nuh e, Maharashtra tuang Food and Drugs Administration hei Tukaram Mun de hei IAS rui Commissioner swna Nisha puat khatni pumh khou tukei tina sinimei puat guay thing bam tuang e. Tukaram Mudhe rui latrik thaymei puipu rui kaniw na nunc ta junk food chips tii tu bammei hei latrik thaymei puipu e twna chaklou khang mak ge twna sa kan e. Tamenglong tingnai luan. Pokphabu tarik 20 kum 2026. Lauthuan muang nai e, kalan nei nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Pokphabu tarik 21 kum 2026. Lauthuan kalan nei nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta kanganv mak nga thuanc kumei ndauh e. Asai khang tu cham hei khou rui ngalou the. Ningthou ka lauthuan khwang ruh makhai gaymei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.